Atamayir, Atamayir hér á Aron, Aron gerir þetta skemmtilega, Aron Jónsson kominn inn á teginn, reynir að setja fyrir markið og hér kemur síðan Gylfi og Gylfi skorar, Gylfi Þór Sigurðsson er að tvö bolta forustu valsjett. Þá er það Gylfi, Gylfi Þór með aukaspyrna, Gylfi! Ekki verið hér til þess að jafna leikinn. Gylfi Þór Sigurðsson skora fjórða mark sitt á leiktíðinni. Gylfi skora á gríðarlegu öryggi og aftur í jafnt hér. Að síðan enda Gylfi Þór Sigurðsson. Sölvi, eins og það ég sé að Arnar að koma aftur. Hann er að koma aftur úr göngunum. Gylfi Þór Sigurðsson eins og það setur í skeitin á það og hann gerir bara það sama núna og jafna hér fyrir Valsmenn. Lægilega ekki, Hörður Ingi, hér hefur hann tíma og pláss, Hörður Ingi og skot! Í markið, það Gylfi Þór Sigurðsson sem að kemur valsmönnum yfir hér á 34. mínútu. Og punktin hér. Það getur Gylfi. Kristoffi til Varnar, setur hann bara svona tiltvöla beint á markið. Hann Gylfi Þór Sigurðsson og kemur valsmönnum yfir hér. Fyrir valsmenn Birki Már, þetta dýrar hann vel, Birki Már kominn á teginn, setur hann til hlýðar, fær hann aftur svo hins á línu, en Gylfi Þór Sigurðsson fylgir á eftir og verður að koma boltanum í netið, þetta var skrautlegt. Ég ætla að fara í gegnum þá, en þeir hafa kannski eitthvað að lækta því og rætt saman um það. Hér sjáum Aron Jónsson í fyrirgefa stöðu, Aron lyftir hann að vinna fyrir marki, Patrik Pesa með skallan í stöngina og er þetta fyrsta marki, Gylfi Þór Sigurðsson. Og setið skotlæri Lukas stóði fyrir á hæri fótinn en rumar hæsir hann í Sigurð Gunnar það endar hann hjá Gylfa Gylfi kemur hann á völlin Gylfi fyrir ára vinstri Gylfi hún langar í skotið Gylfi fyrir í skotið frábært skot á Gylfa Þór Sigurðssyni sem að smellir þessum bara upp í samskeitin og er að jafna hann að leik fyrir valsmenn þvílík spinna hjá Gylfa Þór já setni á leik Eðlilega Gylfi Gylfi í völlin kemur lengra Gylfi fyrir sér í skoti